Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Тани мар сярысь вералом та адӟытонамы. Автопарксэс выльдӥзы элькунысь полицейскойёс. 19 участковойёслы выль «Ниваослэсь» усьтонъёссэс сётӥзы. Табере соос ӝегатскытэк вуыны быгатозы отчы, кытын соослэсь юрттэтсэс возьмало. Пичи Пурга ёрос куноосты пумитаны дасяське. Эгра ёросысь Бадӟым Пурга черкогуртысь делегациез. Эскеронъёсъя, ӵапак Эгра палась вуэмын туала пичи пургаослэн выжыоссы. Эгра ёросын волейболэн шудонъя ӵошатсконъёс ортчизы. Якшур-Бӧдья но Эгра ёросъёсысь 20 командаос вожвылъяськизы. Соос пӧлын вылӥ кивалтӥсьёслэн но командаоссы. Мувой Кам шуре шедьыны быгатоз. Завьял ёросысь Забегалово гурт дорысь одӥгаз нефть кыскон интыын гумы тӥяськем. Секыт учыр удмурт арняе луэм ини, но со сярысь нокытчы ивортэмын ӧвӧл. Кисьтӥськем мувой инкуазьлы бадӟым ыштонъёс вайыны быгатоз. Шугадӟон луэм котырын адямиос бырем чорыгъёсты, пӧйшуръёсты шедьтыло. Шуэрес учыр сярысь пыр-поч ивортонъёс уг сёто МЧС-ын но, Гольяно муниципал кылдытэтын но. Ми та учырез одно ик син азямы возём, ӵуказелы нимысьтыз адӟытон дасялом. Удмуртия улосысь промышленностез азинтыны федерацилэсь 100 миллион манет басьтыны быгатоз. Уксё валче вылысь висъямын луоз. Элькунлэн коньдэтаз туэ промышленной предприятиослы кун юрттэтлэн быдӟалаез 500 миллион манет, вытъя капчиятонъёсты чакласа. Туэ Россиысь Минпромторг улосъёсысь промышленностез азинтон кун программа улсын коньдонэн юрттонъя выль амалъёс ӵектӥз. Предприятиослы софинансирование амалъя коньдон висъяськоз шыръясь технологиос кутэмзы, уже азинлыксэс, ӧнерчиослэсь тодон-валанъёссэс будэтэмзы понна. Озьы ик лизинглэсь ог люкетсэ тырыны но инвестици ӵектонъёслы кредитъёслэсь но займъёслэсь процентъёссэс ворсаны. Удмуртия конкурсэ пыриськон понна ужкагазъёс дася ини, со сярысь федераци ивортон ыстэмын. Бюджетэ коньдон люкаськемъя Удмуртия Россиын сизьыметӥ интыын. Со вакытэ ик инвестициослэн быдӟалазыя федерациысь вань субъектъёс пӧлын 78-тӥын. Мимала инвестициос 20 процентлы кулэсмизы. Удмуртиын ужась муртлэн огъя табышез ӝыны миллион манет котыр усе. Отысь 150 сюрс манет палаез бюджетэ лыктэ. Та лыдпусъёс ик Удмуртилы сизьыметӥ интые шедьыны юрттӥзы. Нош инвестициослэн быдӟалазы одӥг ужась муртлы 100 сюрс манет но уг усьы. Туэ гинэ шаерысьтымы 25 адямиос чиптэм-чаптэм ышизы, нош огъя али Удмуртиысь полицейскойёс 400 адямиез утчало. Кызьы пусъё прокуратураын, ышем адямиез утчаны дырыз дыръя полицие вазиськем юрттэ. Озьы алигес Воткакарын пияш ӧз берты шуыса анай-атаез вазиськизы. Уй-нунал ортчыса пияшез шедьтӥзы. Полицейскойёслэсь усто ужамзэс пусъем сяна, прокуратура тырмымтэосты но шарая. Озьы ышем адямиосты утчан ужъёсты быдэсъян вакытэ катэз тӥян 21 учыр пусъемын. Со пумысен куинь мурт кыл кутон улэ кыскемын. Нош элькунысь участковый уполномоченнойёс шумпотонзы сярысь иворто. Соослэн автопарксы выльмиз. Удмуртиысь кун пуш ужъёсъя министр Александр Первухин 19 участковойёслы выль «Ниваослэсь» усьтонъёссэс сётъяз. Таиз уже тани выль образец, панелез уже мукет, ваньмыз вань. Выль автомашина понна Можга ёросысь участковой Василий Филиппов туж шумпотэ. Тямыс ар ужатозяз азьвылэз туж вуж ини вал, берло вакытсэ тӥяськеменыз соин ветлыны но ӧз лу. Выль машинаос кулэ, малы ке шуоно, территория милям бадӟым Можга районын, вуж машинаос тӥясько но, материалъёс кылё, как срокъёсыз ортчо, решение принять карыны тоже кулэ. Соин ик выль машина сётэмзылы туж бадӟым тау шуыны кулэ дыр, малы ке шуоно, ужъёс мынозы. Выль автомобильёслэсь усьтонъёссэс сётъяз Удмуртиысь кун пуш ужъёсъя министр Александр Первухин. Шудоос 19 кузя. Соослэн участокъёссы ёрос центръёслэсь палэнын. «Гурт участковой» федерал программая берло куинь ар ӵоже 82 автомобильёс участковойёслы вуизы ини. Нош элькунамы тыршо 427 участковойёс. Берло дыре соослэсь мукет кулэяськонъёссэс но быдэстыны кулэ. Куд-ог гуртъёсын улон интыен герӟаськем ужпумъёсты сэртыны-пертчыны юрттоно. Нош куд-ог участковойёслэн ужан кабинетъёссы гинэ но ӧвӧл. Ӵапак соин муниципал кылдытэтъёсын бадӟым ужан комплексъёс пуктылоно. Хотя бы ежегодно, хотя бы человек по 10 добавлять за счёт перераспределения других служб. Мы считаем, что в идеале было бы, чтобы каждое муниципальное образование имело своего участкового, ну, сельское имеется в виду. Мы хотели бы, чтобы наша республика поддержала инициативу в этом году хотя бы три-четыре административных жилых комплекса участковых построила в этих посёлках. Выль ни вал соин участковойёс доразы шыртӥзы, табере соос ӝегатскытэк вуыны быгатозы отчы, кытын соослэсь юрттэтсэс витё. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берло аръёсы выж техникалэсь мозмытско, выльзэ басьтыны тыршо Шаркан ёросын. Ортчем арын но ёросысь возёсъёс 40-лэсь трос трактор-машина басьтӥзы. Али отын азьланьтӥське техосмотр. Гырон-кизён ужъёсты мытыны 80 процентлэсь трос техниказы дась. 80 процентлэсь тросэз. Эстӥськонэн югдур сюлмаськытӥсьгес, солы чаклам субсидилэн федерал люкетэз ӧз на вуы. Кизьыны ведь сомында ик топливо кулэ ӧвӧл. Малпасько, кизёнэн то пыр потом, отъяз дальше, может быть, секытгес луоз. Уксёен но мар но, тани, тем более акциз кутэмын с 1 апреля на топливо, дуногес луиз на порядок. Куазь. Таиз арня пумын шӧдскымон шуныт луоз, термометрлэн пусэз 18 градусозь ӝутскоз. Матысь нуналъёсы лымшор ёросъёсын зороз, уйёсы кезьытскылоз. Нош вирнуналэ ини температура ӝутскыны кутскоз. Уз зоры, нош шутэтскон нуналъёсы зор берытскоз. Тудвулэсь тужгес кужмо вакытсэ Удмуртиын возьмало ӵапак таиз арняысен. Номыр кышкытлыкез луыны кулэ ӧвӧл. Музъем кынмемлэн мурдалаез лымыын вулэн мындалаез азьвыл аръёсы кадьгес. Но чакламъёсъя, Удмуртиын 22 улон интыос вутудӟонэ шедьыны быгато. МЧС-ысь ӧнерчиос сыӵе юртъёсын улӥсьёслы тудвулы сӥзьылысен ик дасяськыны ӵекто. Корка котыртӥ ву кошкон гумыосты но канаваосты йӧлэсь сузяно. Тодады вайтом, тудвулы дасяськем улсын ӧнерчиос Балезино, Вотка, Дэбес, Кез, Сюмси но Глазов ёросъёсысь шуръёсын йӧэз пуштытъязы. Пичи Пурга ёрос куноосты пумитаны дасяське. «Кысток ӧнвыршудо. Новый взгляд» ӵектос улсын Эгра ёросысь Бадӟым Пурга черкогуртысь делегаци вуоз. Эскеронъёсъя, ӵапак Эгра палась вуэмын туала пичипургаослэн выжыоссы. Кызьы ортчоз одӥг выжыысь потэмъёслэн пумиськонзы но кыӵе тунсыко уж нуиське на ӵектос улсын, тодӥз Юргис Алексеев. Пурга выжылэн фестивалез дырозь кема дыр ӧз кыльы ни. 22-тӥ оштолэзе Пичи Пургае Бадӟым Пургаысь куноос вуозы. Соин проект бордын тыршисьёс али ӵем пумиськыло. Ми доры лыктозы куное Бадӟым Пурга черкогуртысь улӥсьёс, делегация, соос дасясько ини, тодо ини, ветлӥзы ини ми доры. И озьы ик асьме Пурга ёросысьтымы пӧртэм гуртъёсысь, Пурга воршудысь потэм калыкъёс тоже лыктозы. Ӵектос улсын выжыез эскеронъя конкурс ялэмын, песянай песятайёслэсь кылем тӥрлыкъёсын, арбериосын адӟытон радъямын луоз. Нош таиз адӟытон ӵектос улсын ик дасямын. Пичи Пурга ёрос узыр пӧртэм пумо пӧйшуръёсын. Кызьы пӧйшуразы вашкалаос, ваньзэ татысь тодыны-адӟыны луэ. Сое мон дорам возисько, да? Парсьпиньёс но, ичуръёс но чисто дорам. Тани шуисько, эшъёс но, уждурысь но лыкто ке. Интересно, паймыса учко. Кин может шуыны, даже вожъяськыса учко. Что сыӵе увлечение вань шуыса. Тросэзлэн ӧвӧл возможностез тэле потыны, тросэзлэн ӧвӧл возможностез пӧйшуръёсты вообще адӟыны, и куд-огъёсыз лыкто но, соос уг тоды, что асьме дорын, кылсярысь, вань барсукъёс, и кыӵе соос луо, туж сыӵе шумпотыса, бадӟым эмоциональное удовлетворение басьтыса кошко выставкаысь. Адӟытонысь ог люкетэз пӧйшуранъя музее интыяськоз. «Кисток ӧнвыршуда» проект улсын ик со ӝоген усьтӥськоз Кулай гурт вӧзысь нюлэскын. Татын туннэ вань ини мае учкыны, но со пумен ялан узырмоз. Нош пужей пӧйшурасьлэн сюресэз, маршрут, ужа ини. Ми тодӥм, кызьы тани, например, ӵош огазеяськыса уло бобръёс но койыкъёс, шуод. Ну, малы ке шуоно, тани пипуэз ӟуро ук бобръёс. Вот, соос бӧрсьы тани койыкъёс созэ сиё, марало, и озьыгес соос ӵошгес улыны туртто. Ну, пипуэз уськыто бобръёс, ну, сэре лосьёс ӟуръё ни тӥни. Ньыль иськемъем сюресэз кӧня ке группа ортчиз ни. Куазь шуныт луиз ке, татчы лыктыны мылкыд карисьёс трос луозы, оско проектэз радъясьёс. Мон ноку но ӧй малпа, огшоры нюлэсысь сомында выльзэ тодыны можно шуыса. Каждой писпу, каждой турын, мон валай ведь, пӧйшур пытьы, но туж тунсыко. Проект йылпумъяськон пала матэктэ, но мытэм уж уз дугды. Выжыосты эскерон, вашкала пӧйшуран, муш утён амалъёсты, сям-йылолъёсты улӟытон но трос мукет кичӧлтонъёс азьланьтэмын луозы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟым удмурт диктант ортчоз таяз кӧснуналэ. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания витетӥ арзэ ини шонер гожъяськонлы сӥзем акци радъя. Ужрадэ тросгес калык пыриськыны мед быгатоз шуыса, диктантэз радио пыр меӵак эфирын лыдӟо. Котькуд аре пӧртэм адямиос пӧртэм ӧрлы сӥзем текст гожто. Эскерисьёсыз — Удмурт кун университетысь удмурт филология, финно-угроведение но журналистика институтысь ӧнерчиос. Ужрад туэ ортчоз кык амалъя: Ижкарын аудиториосын но «Мынам Удмуртие» радио пыр. Меӵак эфирын текст лыдӟон кутскоз 15 часын. Ужъёс кутӥськозы таӵе адресъя: Ижкар, Песочной урам, 9 номеро юрт. Озьы ик луэ электрон почта ыстыны: udmurtdiktant@mail.ru. Ужъёс 100 баллъем амалъя дунъясько. Котькудӥз ик ужрадэ пыриськем мурт Бадӟым удмурт диктант гожтэмез сярысь ужкагаз, сертификат басьтыны быгатэ. Эгра ёросын волейболэн шудонъя ӵошатсконъёс ортчизы. Арлы быдэ Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсезлэн Софья Широбоковалэн кузьымъёсыз понна Якшур-Бӧдья но Эгра ёросысь тужгес кужмо командаос вожвылъясько. Волейболэн шудонъя турнир сярысь Александр Бекузин. Туэ Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсезлэн Софья Широбоковалэн кузьымъёсыз понна ӵошатсконъёсы 20 команда пыриськиз. Турнир ортчиз кык подгруппая. Ӝынэз командаос шудӥзы Эгралан, мукетъёсыз Чутырь черкогуртын. Спортсменъёс пӧлын ёрос кивалтӥсьёслэн, элькун кивалтэтлэн но Кун Кенешлэн командаоссы. Кыдам волейболистъёсын вожвылъяськизы озьы ик Чутырь школаын дышетскисьёс но. Волейбол соос понна огез яратымон спорт амал. Тренировкаос куинь штука арняе. Ми потаськом район соревнованиос куинь пол арняе. А собере трос-а ни вормонъёсты? Трос. Волейболэн шудонъя турнир 21-тӥзэ ни Чутырын радъяське. Гуртоос понна со шӧдӥськытэк уг кыльы, пичиез но, арлыдоез но спортэн тунсыкъяське. Милям туж трос асьме школаын спортсменъёс, туж яратыса ветлӥськом та мероприятие. Тросгес спортсменъёс луо, мар-а шуыса малпасько мон. Лыкто, учко, тани Чутыр калыкъёс но лыктэмын, пиналъёс но вань школаысь кылемын. Турнире пыриськон вылысь трос вазиськонъёс вуо, но ужрадлэн валтӥсь ужпумез — гурт спортэз азинтон, вера вожвылъяськонэз радъясь, Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Софья Широбокова. Но таӵе сюрет куронъёс турнирлэн азинсконэзлы уг люкето, со арысь аре паськыта гинэ. Впервые играет команда муниципального образования Комсомольское Игринского района и команда аппарата Госсовета Удмуртской Республики. Так что вот это две новые команды. К нам очень много стремятся, но мы, главный принцип — это развитие сельского спорта, чтобы играли больше команды поселений. Нырысетӥ подгруппаын вормисе потӥз элькун кивалтэтлэн огазеям командаез, кыкетӥ подгруппаын — сундуръёс. Элькунысь физкультурая, спортъя но егитъёслэн политиказыя министрлэн пусъемезъя, вормисьёс волейболъя разряд басьтыны быгатозы. Озьы бере, турнирлэн данлыкез эшшо но будоз. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз туннэ. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.